Vyashize ntivyari vyiza ariko kwenda kumbuye cyane gose naneze usaba kubona ugira kandi Imana niyo gicoye. Amen. Insaga mzee. Nabaho. Isawa naona. Turashimira iteka. Muraho. Ego murakoze. Ariko jedu. Ukakira umushitse ntumuhe n'agatebe. Yana mahoro menshi mzee. Mama nikure yarasanze ndikunda gukura kandi amutse. Kandi ko ndihuta sinteba. Siba kabisa. Murigoye. Murakoze cyane. Ashimire wako. Mama. Erega ndagirage. Ndeko ndihuta burya nenda haciye. Ariko jewe sinabamenye. Wari bisanzwe je kwitonzora. Bisanzwe. Hamajewe mama sa. Yitwa GED-Or. Akaba ariwe yamfashije igihe nakubwira ko naguye mw'ibarabara mvuye ku ishuri. Nasanze ariwe yamvye mw'ibarabara yanguriye ikintu co kunwa, ariko nyene gusa natangaye ukuntu hano yahamenye kuko ntiyashikanye ngaha. Yego ngira sinzi ko ukuntu yarondeye, ubundi twa GED-Or niwe yamfashije. Ego ndumva ni sawa. Mwaragize neza kuba mwarantoreye umwana wanje mw'ibarabara. Mwarakoze cyane ariko sinari namenye umuntu yashikaniye umwana ngaha kuko namusanze ngaha uwamuzanye sinamumenye uwariwe. Mwarakoze cyane ariko mwihangane sinari namenye ko ari mwebwe mwankoreye ibyiza nkabijya. Twabakiriye ko bitari uko tutayi kubakira ariko muvyihanganire. Amahoro menshi. Ego none mwebwe musanzwe muba hehe murabahe? Bo mubisanzwe sinduhakure ndumwe ngaha nyine hafi. Ego ntabwo nduhakure n'ukuri. Hama kandi ndiko ndihuta arivyo ngomba simbiremwo. Ego ndazi yuko tuzosubiye. Ego ndukunda bashimiye cyane na jewe. Ndukunda neze gushika muri kino kibanza nagwenda hazi ariko naraharonde avuga ati uwo nafashije ntizo kumenya ahari menye uko ngena merewe. Ego shaje warakoze Imana iguhumugisha nyene sinakunda gushimira kuko uriya musi ntivyari vyoroshe kuri jewe ariko Imana ikumpera umugisha cane yumva ko ndagushimira. Amena enda vyakiriye. Hama muvyeyi rero nikibanuye basiro macumbi nuko cendagiye ko amasaha aragiye. Ego mwaragize neza. Ego reka ndabaseze. Sawa murakoze cyane. Ubu nawe nabaherekeze. Sawa. Ego sawa usigara amahoro rero. Imana ibongere umugisha. Amen amen. Nabandi muzobandanye mubakorera nk'ibyo mwakoreye umwana wawe. Kuri zobikora. Ego sawa rero. Sawa. Unyaruke. Ego
nari nase kugukoma ikiro ribanze rihere urabona ko no musi niriwe muhira yo no kuruha numva ndusha nawe wiryamiye hama ujya rero urabona ko no munsi ntagiye ku kazi nazindutse ndakora amasuku inzu yose yari ifite amavumbi menshi ariko kandi hariho n'ikintu nashaka tuyaga no munsi kubera niwo mwanya ndose urabona ko turi muhira nshaka untega amatwi wumviriza ibintu ngomba kukubwira Ndizonda kwere. Chukumbo nyi parcelle ingana. Yego. Arakwiye. Asa nakayume. None ubona ho kimeze gute? Sinzi nka wewe urashaka kushugaza isuka avuga ati ko aho bakaetaje canke twatere kashi canke gasekebuye. Cyese ntavyo zingo vya torotire. Yeze ntavyo nzi. Twatere kashi. Twatere kashi. Hamagaze kashi n'ijya nzu itabonekesha amabati. Gasekebuye nayo ni yindi meze isakaye kuje ku kizini kigitutuza. Amabati ahagaze ku. Yego. Etaje nayo urazi ko ari imigeretsemo kungahe. Nimba ari gatatu nimba ari gatanu nimba ari kangahe. Gipanga panga yeko umuntu akure umureba nkuko. Nge niyo bita etaje. Ndumva rero tugiye kubaka ngaha. Si bwa bwana. Oya. Kwindazi neza. Bizogenda neza cyane kose. Abo ikintu mbonye. No gusubira gupanga plan. Yego. Tetwari henze. Niko bwa pime turabe. Ahubwo nari ryarawe uzoguma kujya nyene. Hajya uzoguma kwiye ko hajya hameze neza cyane gose uravyumva. Ko nasanze ahanye gucyanye metero 15. We nambe bavuze hari metero zingahe? Aha kumanuka ni 20. Kukikama nkuko una haro 18. Utaba harimwo force ke. Harimwo kabisa force ke. Cyase nigiki. Force ke nigiki. Force ke ni kujya kuntu hasi place ari genda ikiku. Akwa kugenda itinzira. Itinzira. Niko usanze hameze. Nk'ivyo gusa ico no menya hatwaronse ahantu heza. Ko bari heza ntwaronse. Okay, ibyo ni byiza kabisa. Birangyoheye cyane kandi namaze bishima. Maze bishima twayikorije. Izi saha umuninde. Kenti. Umuntu uroze gufunga amaso. Uvuga ko cyakuzi cyangwa utamuzi. Delisia. Hora yavuga. Cyari Matilda.
abo si uko avuga ko ari bubazi gashaje nta numwe nzimwe mama mama wamubonye he uwo ni mama wa saje pe tena naniwe arakuzi kandi nawe uramuzi je nta wenzi ntumbaze ngo ndamukubari yafasha pe fasha uzobuka yagufasha iki basi niyivuge je tananiye no kuri surprise Gediana iwewe bigenze gute konyene zikunda ruta canke imeze gute wamenye gute muri kurarota niyo uriko biraba wamenye gute kubabaje umutima akazindura amaguru wahamenye sawa ni vyiza reka ndakwegereze mbona ibaze yuko nta byinshi novuga kunge bimeze reka ndagupresente soko ndakwidondore naza kwivuga soko hama welcome uyu mwigeme ku mazina yiwe mwita Gediana ego nawe uriko GED-Or uratanguye bwa busazi bwawe bo bamita Gediana inshuti yanje kumbe niyo mpamvu yagufunza amaso guma wigisha ngo bamaragarita abandi nande kumbe wari umuzi yatari bakungera bimeze rero ubu inshuti yanje ya hafi ni mwanya wonga nyine hafi ego nkuko yizanye unye ko biba vyiza ko mwomenyana ego sinako mugizi nagiye ariko mudukundire we ntiyavuze namuvugi ariko wereka uvuge ngo twidondorana ni inshuti yawe ya hafi ntubitebeko hama sister cyuko yabikubariye ni kujya nyene nitwa welcome turabana ngaha naho riyo hepfo nyene mu gisagara numvise no gukora ngaha maze kuhashika rimwe ama mu bisanzwe tubana ngaha na mama wiwe turabana ngaha nyene mw'iyi nzu karibu risanze ngaha uyu we papa muto wanje azi ko papa kiriho ibintu yasigaye nk'umuvyeyi karibu risanze ngaha mu muryango nubwo kwa murazo kuhatembera nta na kimwe muzoyagana mama nuko tuzoba duhari nubwo turambwira korasiyo iri hagati yawe nawe nubwo yambwiye ngo inshuti ya hafi ntasigura neza gusa ndaza kubimenya ewe nawe urihuta kandi merci ego anje murakoze kuba hama Gedo kurugo ko yashitse ngaha agarukiye ngaha kwirembo reka tugende mama mubone nakuri byo kwihuta none agarukiye ngaha kwirembo kandi yashitse ngaha muhira ngo tugende amubone unagaba urabona yuko ababyeyi bacu bagiye hanze twagirirwa ubuntu iyo bagiye bakagirirwa amahoro bakaronka akazi bakadufasha nkakurikirana ibikorwa tukubaka ino nzu ubona turimwo sinigeze mpemuka narakureze nka mutoya wanje rero ndashaka yuko nawe uzovamo umugabo muzima ukaba umwana mwiza urabyumva nawe ndashima ukuntu witwara ntungora byose bimeze neza ariko rero ndashaka yuko umenya ubwenge ukamenya icyo ukwiriye gukora urabyumva urabona yuko uri umuhungu umwe dufite hareba izoza uko zisoza sister ibyo nabikora cenzo asuzora abaje yuko nazokunerura hama sister je ningutse iyo twavuye je sino kwifata nk'abandi bana nyene bakura nyene barekera kandi bakaja mu ngeso zibi je ningutse iyo twavuye nukuri je ivyo ntabyo nokora hama sister nagomba ndagushimire cyane mbonye ibintu abavyeyi bacu baturungikiye ubigera uvyigungako nyene style urangurira nyene amarira ya menervaye urampa buri kintu cyose urampa ubwo nagomba ndagushimire cyane kuko uyo mutima si wabo wose ikindi kintu mbega nubona Elvis yuko yavuye hanze muraberanye numva afise amadolari byose arafise none kubera iki none mudashatse njye nawe Elvis ugace
ibi nivyo yakuhaye iraguha ibishukura yakuye hanze ahantu kuri kwimana nta na kimwe yamaye mugabo muraberanye nta na kimwe mbuzi urabizi yuko byose mu rugo byose turabifite wapi aho wapi ntacyo tubwiranye ntabwo reka nibandane Hodi hodi muvyeyi. Karibu. Mama mwiza. Karibu mwana wanje. Yego. Yego. Tawusa umushitsi. Karibu. Yego. Yego. Karibu. Karibu n'amahoro neza. N'amahoro. Muraha. Yego. Eje kujana moto ko kwirigwanye je. Wano uvaye mu mwayo. Nasa mari umushitsi. Yego. Umunsi warosa abana n'abana baba. Yego. Nawase karibu kukwicana. Karibu. Tano kono kwicarira ngaha. Hariho ntago arimo. Wa muri muhira. Abana n'abandi n'abantuze na Mathias. Na Mathias baje gutembera. Baraza ngaho kabarakira. Ndadiza baraje kumayirungu. Bego baraje kumayirungu none ko twarose umushitsi yaje bahe. Twamuriki. Yo twitondora canke wo mudondorera nkabumenye. Bo. Sivyo guteba. Ego ni sita cyane gose ushima mubona yashitse. Kandi ndazi muraryohewe naye ndaryohewe. Ndanezerewe gose. Ego. Hama mama umushitsi wanje ubwa mbere izina ryiwe yitwa Gediana. Hano baritirano. Uratanguye. Ejo sitabikunda. Yitwa Gediana. Asanze ari umubanyi ngahanye mu icunganiro yacu. Ego ko ntari bwamubone. Ade none bwabone. Yewe. Aga karaduhisha. Hemye nawe nari bwabone. Nta kibazo kandi mubabwiye so. Uko geremeze rero. Ego. Uyu unye sinze ko yibuka cagihe nigira kuge yuko naye ko ndarengana hama mpano umuregize ikibazo mwibarabara sinze kuvyibuka. Ndavyibuka. Uni wa mukobwa rero nasanze mwibarabara yagize ikibazo yaravye niwe wuyo. Ni wakoreye iciza nkakiga. Ego nuyu. Ndagushimiye cyane mwana. Ndagushimiye n'ukuri. Nuyu kabisa. Burya rero kijya gihe byabandanije ukonye ndifuza gusura kumubona ariko sindamubona imisi iragenda itari mike ariko rero urazi yuko akababaje umutima akazindura amaguru narifuje kubandanya kumenya ukungene yo baramerewe narifuje kumenya ukungene yo bameze none umuntu ngaho hari abantu baguma bavuga kandi barakunda kunshira mu ijambo uravyumva rero narifuje kumenya ukungene yo bameze hama ndahamenya iwabo narahashitse ugasanga arakomeye ngo baranyakira nukuri bafashe neza asafite umuvyeyi nyina wiwe usafise intuzi afise nyina wiwe gusa nagira se yo mpore mwana uravyumva rero baranyakiriye bafata neza suko gusa hajemwe n'ibindi nukuri yarajemwe n'ibindi nekakajambo karyoshye ikintu cyose gifite intango hagira iherezo ego cyose kumuvuga reka nivugire reka nivugire cyane ndabihebe oya yo narusubire numva mfise akamwemwe kenshi cyane ko kumenya ivyo bintu ntivyahereye ngaho harageze igihe umukobwa tuja mu rukundo ambera umukunzi ubu n'umushitsi wawe kandi akaba no mu kazana wawe sinangana bimenyeka ndashaka kubwiye nabonye nabonye iyo niyo bigeze ka mwana niyo bishitse kumba umwana arakuranye na muvyeyi ntabime burya rero n'amaziko yari biri ku mutima wiwe aha ndazaye ko ariwe utagomba agenda ama jedo kwihuta nivyo ndavyumva ariko nkeneye kumenya ikintu kimwe
nta kibazo urakeneye nyine kumenya ahantu abahe aherereye amaje kugira ngo nishaka kuja kumuramutsa nze ngende. mu bisanzwe iwabo Eh. uravyumva umaze kuza kuhashika uca uhibwira ndahibwira uca uhibwira ni ahantu hameze neza ari inzu nziza Nuburaya? reka kubera none hameze gute kumwe nca ndahibwira ariko izina rya Gediana cyane uhashitse uca uhibwira suko none ndahibwira gute handitse ko Gediana ndagiye kuba munyakiriye mama murakoze kunyakiriye murakoze gushima abagira naye n'undi munsi nzogaruka karibu n'ukuri yeme karibu risanze ni iwawe ni wacu nzogaruka ntabwo tegura ndavyemeye burije urabizi ngene mbayeho muhira mama ndamufasha mama sasa twe turagiye rero tutuya tumushikane ngaho kugira tuza tubataye flash twa turimo sawa yego wazogaruka yego urugendo rwiza no gutago kusigara ngaho none uguma ngaha kubereye shaka manze muhaguruke mugende utuzi inyuma ndabaje umura ngo mudishobora usamere warose umwana atekereza yo kuba navuga yicaye ntajaja kumanezerewe cyane bimeze hama aho nifuza gutwara ntabwo usanga bakatsoba ndetse ntegereze gato aho nifuza gutwara cyo kujya kayaga sicyo ego wenda wenzo bikwereka gusa witegure suko vuba cyane atari kera uritegura ngire nitegure wewe gusa urabyite yagahoze ndazura nafse kandi kameshi twebwe no kuri ubu urazi ko maze ishuri acenja kudandaza ego gusa bizogenda neza uko biri kose wewe turagusize we numva ko inka zishonje ngo tumugeze ngaho rero hama tuje mu bindi urukundo aho rushaka urukundo aho rushaka urukundo aho rushaka